we uria wari muthamaki wa bururi kana the fourth Uhuru Kenyatta kana Muigai Gaitu rĩu niumirite thutha wa guthie miaka mingi agakira kuma rĩrĩa Ruto oire wathani rĩu ararĩ kũrĩa mwena wa Embu hĩndĩ ya sherehe ya kanitha wa Gathoreki na araria we Akenya kwanja Gĩkũyũ marakenete kumuona. Tukitigwa urara ulaga. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wa waheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. No rubisha ino yake akigeithia Ruto kaide nake ni Agĩkũyũ aingĩ mare rĩu ramugeithagia waki ne ngĩkwanja akigeithia Kindiki kai oye hĩndĩ yo marĩ ire jana harĩa kona-inĩ ĩrĩa ĩngĩ we hema-inĩ ya Commoners we niĩ tigĩtagwo Nyandarua Njai, subscribe.